zstąpi na was i pozostanie na zawsze. Moi kochani, doszliśmy tutaj na tą naszą Golgotę w Barwałcie. Panu Bogu chwała i wdzięczność za tę piękną dzisiejszą pogodę i za to, że tak nas licznie dzisiaj tutaj zgromadził na tej naszej corocznej parafialnej drodze krzyżowej. Bardzo dziękuję wam wszystkim, bo to jest takie piękne świadectwo, że jesteśmy tutaj z wdzięczności dla tej naszej ojczyzny. Że jesteśmy tu, by ją pomodlić, bo ona potrzebuje naszego wsparcia i tej naszej siły, która jest w naszych sercach, w sercach ludzi wierzących. Bardzo dziękuję, że przeprowadziliście ze sobą swoje pociechy, od tych najmniejszych do tych największych, którzy są. Bo cóż innego, jak właśnie wiarę, pobożność, patriotyzm można przekazać tym, którzy kiedyś będą przecież za to odpowiedzialni. Dziękuję Przysiłkowi Smolkówka za piękne przygotowanie tej trasy i tutaj przy ozdobieniu tego krzyża bardzo serdecznie dziękuję za ich wkład i pracę. Dziękuję paniom i młodzieży, która dziś włączyła się w rozważania, przybliżając nam niełatwą, ale piękną historię, a nade wszystko właśnie mądrość, która nas zachęca do tego, abyśmy jeszcze bardziej w obronie ojczyzny zawsze stawali. Dziękuję Scholce, panu organiście za prowadzenie śpiewu. Z tym panom, panu Adamowi i tym, którzy nosili sprzęt nagłaśniający, że mogliśmy słuchiwać się w te rozważania. Ministrantom, lektorom. Dziękuję gospodarzom tego miejsca, także tu państwu Wilkom, którzy o to miejsce dbają. I wam wszystkim jeszcze raz. Niech Pan Jezus błogosławi i niech pomnaża to dobro, żeśmy się mogli tutaj umocnić, bo myślę, że każdy odejdzie umocniony, podbudowany tym duchem wiary, miłości i dobra. Niech to trwa, niech przynosi piękne owoce w naszym życiu, w naszych rodzinach, w parafii naszej, abyśmy po prostu byli ludźmi wiary, byli ludźmi patriotami, którzy szanują, kochają swoją ojczyznę i dziękują za to, że jest wolna, że możemy żyć w wolnej Polsce. I za tych wszystkich, którzy w obronie ojczyzny oddali swoje życie. Modlimy się. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują wszyscy święci. Wszyscy święci z Tobą, Panem, aż na wieki wieków. Amen. I zaśpiewaj.